Phuloni along ta Unity, Victory and Prosperity amei kapadopon. Constituency tin along asonsi Phuloni constituency along ta Matijong niphai 11 arni Phuloni constituency along ta Unity, Victory and Prosperity pu amei BJP asong atum pen padopon. Jasemet Karbi Anglong arlo BJP atum kapachingri, monsam lapen kapachingthur ahin keklem kedam atomon keponji aphansi laso ajaimek ahavar havar dengponlo. Lasonsi Matijong niphai 11 arni ke Tarabasa pathu aklam alongsi laso ajaimek kedengpon pado. Jaimek along aluhi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang chetongdun. Laso along MLA, EM, MAC pen chenglok atum tame chetongdun rinti. Laso arni Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen Phuloni Circle Office asai hem kimi ta ingpupon. Lasonsi jaimek along kaprek arat chari asong atum ta bang 500 sose atum BJP asong along chepa-okdun rinti. Phuloni pen Probin Taro nangkepali abirta, Malong News. BJP along chepa-okdun, kaprek kaprek asai aring kola, BJP arat atum aphan lahai belek belek a-scheme do, la spray machine pen chenglo, self help group atum aphan pherang, lahai kejoi pen chenglo, laso aphrang abang ke la, JCB, Hanjang JCB, lapen motor ma JCB, ke aphrang si, laso pini abang ke, official si. Oh, sir, hala PNTR court abang ta mana pai nong kere? La non klembomlo, process bomlo, public pen longji aphansi bor-ipon. Latum ke quarterly si bang mati. Laso non la process bom. Lapen hala 192 atum anta eligible, latum anta ket jat.